Hello viewers, once again apni sob ke welcome kura janai di ase. Aji bi moikhan sob pra janibole, aji laga din te ULB election Nagaland te cast kurise aro central te bi speaker election thakise. Etu laga opor te ekta duita enaka kotha koi dibole etu video loi kena aha. First te janai di ase. First te aji Lok Sabha speaker toh kun elect hoise etu laga khobor janai dibo. Lok Sabha speaker nimite duijon manu contest kurise, ekta tu hoile BJP MP Om Birla aro ekta tu hoile Congress MP K Suresh. Taijon contest kura majote for a second time Om Birla he tu speaker nimite elect kuri kena thaka etu bi janai di ase. Aro ekta khobor tu hoile aji din he tu Lok Sabha te bi protest kura thakise. Etu laga protest tu kile thakise koile 1975 te Congress ruling government thaka time te emergency declare kura time te manu khan bishi life tu loss hoise koi kena Om Birla tai pra etu khan ke honor kuri kena 2 minute silent prayers thakibo koa ke tate present hua opposition parties khan pra etu tu nohoi koi kena aji din he tu speaker elect kura din te Lok Sabha parliament te bi protest thakise koi kena khobor pa first te etu janai di ase. Aro second khobor tu hoile after 20 years Nagaland te ULB election tu aji 26 of June 2024 din te cast kurise. Bisi bhag Nagaland laga jaga te election tu hoile ekdam peaceful pra ja dikhi paise. Moikhan sob pra jana aji laga voting din te three municipal councils aro 22 town councils jaga te polling tu thakise. Age te koa nisna bishi jaga te peaceful pra jaise, hoile bi kunuba jaga te aji laga din te commotion ola moikhan sob huni pai ase. To short te huni pa hisab te kun kun jaga te commotion tu olaise, etu short te enaka koi dibo. First te Imkong London Ward 20 Dimapur laga polling station te ekta maiki ke ekta mota pra slap kurise koi kena khobor pai ase. Etu incident tu hoile etu maiki pra tai vote kuribole aha time te tai laga vote tu already kunuba pra cast kuri kena thakise. Enaka howa pra tai pra allege kurise tai laga vote tu kut jaise, malik tai he etu vote tu thala nai koi kena koa time te ekta mota pra tai ke slap marise koi kena etu allege kura first te enaka janai di ase. Aro ekta incident tu hoile Dimapur laga Ward 10 te MLA and advisor Hekani tai pra election laga norms hisab te ULB laga election model code of conduct laga hisab te kun bi tu hoile polling station laga premises te nahibo lage koi kena ase. Hoile bi MLA Hekani tai Ward 10 laga polling station premises te khusa pra voters khan pra etu tu nohoi koi kena allege kura time te tate commotion ola bi apni khan sob ke janai di ase. Aro ekta tu hoile Upper Chanmari Ward 12 te proxy voters khan dusra jaga pra ahai kena vote kura nimite olop jhamela ola etu bi janai di ase. Upper Chanmari Ward 12 laga GB pra koa hisab te dusra jaga pra voters khan ahai kena proxy voting tu thakise. Aro tai GB ke bi vote tu cast nokuribo lage koi kena koise koi kena etu tai pra allege kura bi etu bi janai di ase. Aro ekta tu hoile Burma Camp laga Dimapur Ward 3 te voting time khotom hoa piche te Independence Party khan pra tai khan laga voters khan ke vote kuribole dise koi kena koise. Etu laga opor te BJP khan pra complain kuri kena tate olop commotion olaise aro huna hisab te vote box bi tu hoile capture hoise koi kena khobor pa etu bi janai di ase. Aro ekta tu hoile Dimapur Ward 22 te ekta observer pra tai laga parties khan he toh vote kuribole dise aro dusra parties khan laga toh vote kuribole nadia nimite tate bi jhamela ola apni khan sob ke etu bi janai di ase. Aro last incident tu enika ase ki Ziphobozo Town Council laga ekta NDPP candidate kuntu tai tu already unopposed te elect kuri kena ase. Tai ke Dimapur Ward 2 laga bahar te tai ke police khan pra thurise. Tai ke thuri kena check kura time te tai pra pukhi kena thaka bag te edibles khan tu bishi paise koise. Eneka pa pra police khan tu tai tu thurise koi kena khobor pai ase. So viewers, etu laga opor te moi comments kuribo mon nai. Hoile bi apni khan pra comment section te koi dibi. Tai pra edibles pukhi kena bera tu hoile ki laga intention pra pukhi kena bera ase. Tai tu age te koa nisna unopposed te NDPP ticket te tai already elect kuri kena ase. Hoile bi edibles pukhi kena bera tu hoile ki laga intention pra tai etu berai ase. So viewers, etia koi dia nisna Bishi jaga te tu hoile peaceful para jaise, hoile bi kunuba kunuba jaga te commotion olai kena aji laga election din tu enaka thakise koina short te apna khan sob ke through this video share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.